Nôl yma gyda'r Defaid bryniau Kerry. Mae bod y glaw yn dod lawr fan hyn nawr, mae pethau'n poethio fewn y cylch, Keith. Odyn, maen nhw'n poethi nawr. Mae'r big guns yn mewn nawr. Odyn, mae Gywyon yn dod mewn nawr, mae'n mynd i fod yn ddiddorol iawn nawr. Pwy sy'n mynd i ennill? Pencampwriaeth Gwryw Defaid sydd gyda ni yn y cylch ar hyn o bryd. Ie, hyn o bryd. Gawn ni weld beth yw mas o fan hyn. Wedyn, gawn ni nôl at ei gilydd wedyn. Nes i gweld Tom Evans o Calcot Manor sydd gyda'r hwrdd 2 flwydd neu hun a'r hwrdd blwydd. A hwrdd blwydd, doi yn ei fel da, Gyda niw hyd o cyfder o lliw fel i ni mofi nhw'n Mae un o ddoi hyn mynd i fy mlaen nawr yw Pencampwriaeth yn ysyn. A wedyn yr o'n hwrdd, mae hwnna oedd o Chris Adamson. Odi, mae hwnna'n ei da. Mae da ni enillydd fi'n credu. A dwi wedi tapo fe? Na, fi'n... Na? Dyw'r dorf ddim yn siŵr chwaith, mae rhai yn clapo, rhai ddim. Oes da ni Pencampwr? Na. Oes nawr! Y tad yn ennill. Y tad yn ennill. Chwarae teg i deulu'r Evans o Calcot Manor Powys. Dros y blynydde yn ydyn nhw. Maen nhw'n chali o hyd. Ydyn glei, yn gweithio'n galed. Odi. A troi nhw mas fel pin mewn papur. Odyn. Na, ni'n anghywir. Y mab sydd wedi cael yr riban. Y mab, Tom Evans, Calcot Manor sydd wedi ennill. A'r hwrdd yma wedi gwneud yn dda yn barod. Good. Llongwarchiadau. Wel, am hwrdd, mae e'n glamp o hwrdd a tipyn o led o ffwer yn iddo fe. Ac wedi cael y gwobr arbennig. Pencampwriaeth Gwryw. A wedyn y tad. Wel, yn i siarad ar tad yn gyflym iawn. Well, congratulations. Thank you very much. The sun's showing you how to show sheep. He is, in fairness, and he's getting taller on me. Yeah, he is. Yeah, great day. He's superb. He's beautiful. He is absolutely beautiful. Like I say, he was at the Spring Festival, as you know. And champion at the Spring, won a champion at the Spring Festival. Male champion now. Just needs to go that little one more. We'll see. And I might cry then. I'll hold you to that. Okay, no worries. Thank you very much. Cheers.